Viimane kujund, mida me siis vaatame, on kera. Ja noh, näete, need kolm kera on siin üksteisest läbi põimunud, aga kuidas me siis kera teha saame? Nii et vaatame seda asja siis algusest peale. Ja seda pilti ma ei salvesta. Ei ole ilmselt teda vaja. Ja panen siia siis jälle näete teljed ja panen siis ruudustiku ja panen ka tasapinna, nii et las olla siis täpselt nii nagu on. Ja kera. Kera saab teha siis kahel viisil. Esiteks siis näete keskpunkti ja punktiga, mida kera läbib, ehk siis no võtame selle keskpunkti siia koordinaatid alguspunkti ja võtame ühe punkti siis siia näiteks. Ja. Nii. Aga midagi ei juhtunud, nii et vaatame uuesti nüüd. Nii. Aha, ma arvan, et nüüd tuleb. Oot, nii, väga hea. Nii et ilmselt ei ole see klõps ei käinud hästi korralikult enne. Ja noh, teeme sellise normaalse kera, et väga suurt ei tee. Nii, näete, kera olemas. Ja kui ma tahan mingi teise kera nüüd teha, siis ma võin selle teise kera siia tekitada ja kolmanda kera siia ja noh, seal taga on siis, jah. Ja neljanda kera siia, nii et näete, kera joonestamisega ei ole absoluutselt mingit teemat, et saab väga, väga kenasti saab seda teha. Noh, ja panete need kerad siin pöörlema ka veel, aga noh, see on rohkem nagu mänguasi praegu. Nii, aga loomulikult siin kera puhul, eks ole, alati saab siis kõik asjad ära näidata, küll need suurringid ja muud asjad ja raadiused, noh, värve võib ju ka muuta, eks ole, praegu. Näete, praegu on väga hästi, et pool kerast on siis tasandist üleval pool ja pool on all pool. Nii et täpselt niimoodi on seda joonist hea teha, et siis on näha täpselt, et näete, kus see suur ring siis on, eks ole. Ja? Ja kui tahate nüüd siin mingi punkti võtta kera pinna pealt, eks ole, siis peate ka vaatama, et kuidas seda siis teha saab. Näete, nüüd need punktid on kõik kera pinna peal ja... Noh, teeme klõpsu siia, näete, see punkt on kera pinna peal ja kui tahate kera raadiust nüüd, eks ole, näete, siis see lõik siit, sellest punktist siit, näete, kuni siiamaani on kera raadius ja kui te tahate teda ära mõõta nüüd seda lõigu pikkust, eks ole, näete, siis vaatame, kas, noh, 4,19 tuli siin, et selline see on ja noh, loomulikult näete, me võime siin igale poole teda viia, aga tema pikkuseks jääb ikka 4,19, see tähendab seda, et tõepoolest on meil tegemist siis kera raadiusega. Kuigi, noh, tundub, et nagu ei ole, et mõnikord tundub, et on nagu hästi lühike lõik, aga see punkt puudutab kera pinda siis ütleme niimoodi seespoolt, eks ole, noh, näete, nüüd see on seal hästi ilusasti näha. Ja teine võimalus oli siis kera joonestamiseks, võtan selle nüüd tagasi korraks siit, et või teen siis uue pildi lihtsalt. Nii, ja teine võimalus kera tegemiseks on siis keskpunkti ja raadiusega ja panen siia keskpunkti ja võtan siia raadiuseks 4, näete, nii, ja siis ma saan konkreetse kindla raadiusega, kui ma paneksin nüüd algebra akna ka veel tagasi korraks siin, et siis te näete, et selle kera võrrand on ka siin ilusasti olemas, x-i ruut plus y-i ruut plus z-i ruut on 16, nii et ta annab ka siis kera võrrandi siia, et loomulikult, kui ma see keskpunkt oleks kuugi mujale valinud, siis tuleb see kes, noh, isenesest mõistetavalt ka see võrrand keerulisem, et võtan näiteks siin keskpunkti ja raadiusega ja noh, valin kuhugi, ma ei tea kuhu. Valin näiteks siia ja panen raadiuseks, panen näiteks ühe. Nii, tuleb pisike kera ja nüüd näete ise, et eks ole juba võrrand muutus, kuna keskpunkt muutus. Ja kui te tahate selle kera nüüd panna täiesti suvalisse kohta, siis te peaks kirjutama siia ühe punkti, et näiteks ka on. Noh, ja koordinaatidega näiteks 2, 3 ja 4. Nii. Tahaks siis teada, et kus see punkt paikneb, mille koordinaatid on 2, 3 ja 4. Ja
peaks need kerad nüüd ära kaotama siit, muidu ma seda punkti ei leiagi üles siit, eks ole, 2, 3 ja 4. Ja teeme selle punkti siis kohe suurema. Muidu ma ei oot, näete, see punkt on siin, näete, selle koha peal. Ja kui ma tahan nüüd keras läbi selle punkti, et keskpunktiks oleks see punkt ja raadius las olla 3 näiteks, no siis saate, näete, selle kera ilusasti siia selle koha peale. Ja kui te selle graafika vaadet nüüd liigutate, siis te näete, et see kera on siis tasapinnast, näete. No, et nüüd see tasapind on täpselt niimoodi. Näete, ta on siis, eks ole, siis kõrgemal. Nii et, ja keskpunkt oli siis, näete, seal saate vaadata, kus siis need koordinaadid täpselt on. Nii et koordinaadid 2, 3, 4, eks ole, missugune telg siis. Nüüd, kui te soovite lõigata näiteks kahe pinna lõikumine, et milline tekib siis see joon, kui me nüüd lõikame kahte pinda ja vaadake kahe pinna lõikumise nupp, näete, siin on tekkinud siis kahe pinna lõikumine. No praegu siin, näete, ei ole üldse mingisugust võimalust, eks ole, need tasand ja kera ei lõiku. Küll ma aga muudan ära näiteks siit ühe koordinaadi ja panen siia koordinaadiks näiteks miinus ühe. Nii. Panen koordinaadiks miinus ühe, näete, nüüd, ja ma panen nad kõik miinusega, et siis vaatan, mis siis täpselt juhtub. Näete, panen selle miinus kolme ja panen selle koordinaadi miinus nelja. No ja vaatame, mis siis saab, näete. See kera läks nüüd tervikuna allapoole, eks ole, jah. Muudame ühe koordinaadi ilusasti jälle positiivseks, vaatame, mis siis saab. Nii. Noh, näete, tundub, et see kera nüüd on, kui ma liigutan seda kera, näete. Liigutan, siis on ta tasapinnast allpool, eks ole, nii et näete, siin lõikumist jällegi ei ole. Aga loomulikult, kui ma teen nüüd ühe uue kera lihtsalt, et kaua ma selle vana keraga siin ikka jandin ja võtan keskpunkti siia, ja võtan raadiuse näiteks 4. Nii. Ja selle eelmise kera ma kaotan ära, nii et ja selle punkti, vaat selle ma kaotan ka ära. Ja kui ma tahan nüüd tasapinna, näete, selle kera ja siis selle tasapinna lõikejoont, näete, siis ma saan selle lõikejoone ilusasti siit kätte, et pööran ka, näete. Vaat selle tasapinna ja siis selle kera lõikejoon, näete, on siin, see on ringjoon loomulikult. Ja niimoodi saab teha. Noh, loomulikult saab ka panna selle tasapinna kusagilt mujalt, eks ole. Et kui ma nüüd joonest, ütleme, kirjutaks näiteks tasandi võrrandi, et x pluss y pluss z võrdub kolmega. Nii, et kuidas läheb see tasand? Näete, see tasand läheb niimoodi. Ja ma tahaks selle kera ja selle tasandi nüüd lõikejoont saada. Näete, siis märgin selle ja märgin selle kera siit. Nii, ja näete, kui ma nüüd hakkan pöörama, noh, see lõikejoon tekib siia siis niimoodi. Nii et siit saab ilusasti nüüd näidata ja ma võin selle vana tasandi siit ära koristada, selle ruudustiku ja siis teljed ja selle tasapinna ka. Ja jätan selle uue tasapinna alles, mille ma tegin, näete. Noh, see punkt loomulikult ei ole ka enam tähtis. Nii et võtan selle objekti ära. Vana lõikejoon on veel alles, eks ole, nii et selle vana lõikejoone, näete, see on see vana lõikejoon, nii, nüüd on kõik okei, jah. Näete, ja ongi ilusasti mul see lõige olemas, näete, mis moodi siis läheb. Noh, ja siit, kui te nüüd pöörate veel teda niimoodi sobivalt, siis te saate märkida ära siia, teha seda joonist, siis niimoodi täiustada, märkida mingid andmed siia peale. Nii et on võimalik siis. Ja loomulikult jälle, noh, et kui te tahate ta
värviga nüüd natuke siin mängida tahate, praktiliselt teha sees tühjaks. No, et ärge nüüd päris nulli tehke. Muidu on nii, et ei paista üldse. Aga noh, et see värv ei pea olema nii hirmus sünge, nii et näete, noh, sest et arvestades seda, et projektor teeb veel asja veel hullemaks, siis nii, see on keskpunkt ja see oli nüüd mingi suvaline punkt. Nii et näete, ja sellega me nüüd selle ülevaatega lõpetasime. Loomulikult ma ütlesin, et rohkem me midagi ei vaata, aga tegelikult ikkagi ühe kujundi me vaatame ära, see on kuup. Et kuubi puhul saab tegelikult lahendada päris ilusaid ülesandeid selles mõttes, et saab näidata õpilastele, kuidas tekivad teatavad lõiked ja saab teatavad nurki arvutada. Nii et meie päris viimaseks õppevideoks jääb ikkagi siis kuup, mida me tõsi veel ei ole vaadanud. Nii et siis keraga lõpetame ja vaatame siis hetke pärast kuupi.